¡Ruido para la final, por favor! ¡Ruido! Vamos, una puta mano arriba ahí, familia. ¡Yao! Y quiero ruido también para Gol Battle, joder, que se los están marcando, por favor. ¡Ruido para la competición! ¡Ya! ¡Empezamos! ¡Yao! En 3, 2, 1, ¡mátalo! ¡Yao! Vine pa' dejar las cosas claras, pa' reírme en vuestra cara. Oye, Damián, ¿me regalas una entrada? Lo digo porque Aladdin salió hace 2 semanas. Salió hace 2 semanas, qué momento, pero vengo pa' matarte en argumento. No soy Aladdin de alfombra, soy el prota y estoy buscando ese oro. Y verlo dentro del escenario no lo encuentro de momento. No lo encuentro de momento, dice el puto Tirpa que me va a soltar a mí ya todo el argumento. Parece la casa de los tres perdidos, es perfecto, porque el ropido se los caga en un momento. No, no es para tanto, yo ya lo siento, no es un momento, tengo el tempo mal retrasado. En serio, dices de Aladdin, hermano, sin explotar tanto mi lámpara, creo que me ha nacido un genio al lado. ¿Un genio al lado? Pero eso no es cierto. Con punchline improvisado yo te desconcierto. Es final por parejas y hay algo que es cierto. Si no está mi chico a tu lado, estás muy muerto. No está muy muerto, así que cállate, Marguera, porque final por parejas parece Nelson Mandela. Me ponen a dos pavos con la cara de cordero, como del puñal mano a los dueños del matadero. Dice que es Nelson Mandela, pero yo soy Nelson a secas, el inspector de billeteras. ¡Ay! Dice que te ha salido un genio al lado, has cogido al varo, pero estaba muy enfadado. No, estaba apagado por la frustración que tongos como el tuyo con Nasser me han provocado. ¡Oh! En serio, el gordo y el delgado, como mítico el Gozen, gana el que está al lado de varo. Al lado de varo, pero eso no está muy claro. Se pasa toda la vida enfadado, porque no es buen MC y encima es muy malo, sin meter los dedos en el enchufe. Se dice que está enchufado. Se dice que está enchufado, hermano, no me cruce, porque vengo pa' matarte, Satanás, y pierde en cruce. Normal que tú hables y funciones por enchufe, tan solo puedas patrañas de la España por enchufe. Yo, hermano, sabes, vaya, no pueden hacerlo mal, así cada vez que ya viene, hermano, manos levantadas. ¿Ay? Me recuerdas a mi novia Clara, porque solo organiza las pajas que acaban en tu cara. La mía nunca acaba, es el día de la marmota, pero se te cae la baba. Tú eres un prota que tú a mí me gana, me ganaste con ladrones, con 40 y sin tu baba. Sin tu baba, pero yo pego más fuerte. Cada vez que llego en el juego no quiero verte. No es día de la marmota, es día del feliz de tu muerte, porque el día ya no tiene suerte. Ya no tiene suerte y ya te bate. En estilo entra la muerte para darte en el combate. Esto es la quiniela, pues por más que te den X, recuerda que no cambia más la suerte de un martes 13 constante. Ten cuidado que te atropella mi trailer. Una mano arriba, hermano, que esto es un baile. Me dice que es el día de la marmota, son mandril y comadreja todo el día con el culo al aire. Último. No es al aire, es un freestyler que parece que un rottweiler a sus cuellos los pospone. En serio, hay algo muy gracioso el día de la marmita. Tú los kilos quitas, tú los pones. Tiempo. Hermano, hermano, te voy a decir una cosa. ¿Cómo se nota que yo soy old school y tú no? Mira, aprende. Te voy a hundir del sicario. El speaker se ha ido por el suelo, señores. 3, 2, 1, ¡tiempo! Está bastante claro, hermano, vaya mierda. Me toca reventarte en el compás, abre la enmienda. Me recuerda a postura de Michael Jordan. Solo ganas en la ronda teniendo que abrir las piernas. No tengo que abrir las piernas, muerdo la oreja, lo Frederick Tatu. Me clavo en su piel como un tatu. ¿Oh? ¿Habéis visto las penas que tiene el colega? Haría el monopolio para una empresa otaku. Para una empresa otaku, hermano, que me cuenta en el combate. Vengo a matarte, cago yo en tu muerto primo. Así que raro, yo lo vuelto y descomprimo. Es como un puto manga porque cuentas cuentos chinos. Porque cuento cuentos chinos, yo puedo contigo. Ten cuidado si viene el combate y tú mueres conmigo. Esto es un combate, primo, pero en realidad virtual, porque vas a sentir todos los sentidos. Voy a sentir los sentidos y vengo a matarte. Da igual que sientas los golpes, no me caigo en el parque. Porque como dijo Rocky, no importa qué fuerte puedan golpearte, son las veces que consigas levantarte. Pues espérate, que solo son gilipolleces. Le voy a contestar a eso porque me apetece. Me hablas de los golpes, yo soy Gandalf en el viernes 13. Quien golpea al primero no tiene que hacerlo dos veces. No tiene que hacerlo, golpearme es lo que quiere. Tócame la polla, aparte mi cara si quiere. El que aquí mis palabras hacen lo que tus golpes no pueden. Porque los guantazos pican, pero las verdades duelen. Pero las verdades duelen. Espérate un momento porque sabes te acribilla. Yo a tus verdades las pongo de rodillas. Las verdades duelen, pero las mentiras sí se pillan. Las mentiras sí se pillan, claro que es mentira.
mira como que el ser humano va a partir de una costilla. Me cago en la puta que me vienes a contar. Cloroformo para el ambiente, tu mente es la del postilla. Mi mente es la del postilla, porque te robo la tele y mi sonífero es pastilla. ¿Lo entiendes? Porque duermo con soníferos. Han venido los piquicos y se creen que son los íberos. Claro que es pastilla, se enmenda dentro del trap, porque la gente va a tragarlo, lo parte por la mitad. ¡Qué chupada! Nadie se traga lo que tú sueltas. Anda bien, resuelve el ritmo con barba de ardatura. ¡Ella, ¡Último! Mi hermano, sabe que este no es bueno! Dice que me parte la mitad de este rapero. ¡Claro que me parte la polla a la mitad de este rapero! Eso es lo que pasa cuando te llega hasta el duodeno. ¡Tiempo! Vale, chicos, a ver, ¿dónde están las cámaras? ¿Dónde están las cámaras? Tenemos... ¿Allá? Tenemos un ganador, chicos, por favor, silencio. ¿Vale? ¡Ruido para arena, por favor, ruido! ¡Ruidaza, mi hermano!